Herkese merhaba. Bugün yazın vazgeçilmez lezzetlerinden birisi olan biber dolmasını yapacağız arkadaşlar. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir yemek gerçekten. Zeytinyağlı da yapınca, soğukça yenilince arkadaşlar yanına da yoğurt gerçekten çok iyi gidiyor. Tabii ki içeriğini istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Farklı malzemeler ekleyebiliriz ama ben size en sade halini göstereceğim. Nasıl yaparsak yapalım çok lezzetli oluyor zaten. Önce sap kısmını nasıl çıkardığımızı gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine bastırarak kolaylıkla çıkarabiliyoruz. Hiç uğraştırmadan, zahmete girmeden kolayca çıkıyor. Videonun da uzunca bir kısmında gördüğünüz gibi. Daha sonra da içine koyacağımız soğanın kabuklarını soyuyoruz. Ve dolmalık biberleri güzelce tek tek yıkıyoruz. Açıkçası pirinci göz kararı koyduk arkadaşlar ama biberimiz çok fazla olduğu için yaklaşık 2 su bardağı kadar pirinci yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice tertemiz olana kadar yıkıyoruz, suyu berraklaşana kadar. Pirinçleri güzelce yıkayıp süzdükten sonra soğanları doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Biz 2 adet soğan kullandık. Soğanlarımız küçük olduğu için sizinkiler büyükse 1 adet de kullanmanız yeterli gelecektir. Ya da malzemelerin fazlalığını kullanacağınız biber sayısına göre de çeşitlendirebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Soğanları da doğradıktan sonra pirinçlerin üzerine ilave ediyorum ve baharatlarını koyuyorum arkadaşlar. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Bakın biz bunları kullandık. Nane, kırmızı pul biber, karabiber, tuz. Daha sonra içerisine maydanoz ekleyeceğim. Çok az sumak kullandım ama damak zevkinize göre sumak miktarını da artırabilirsiniz. Isot koyabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Acı biber de kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. İçerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ve çok az da biber salçası kullandım. Yine miktarları damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Bol miktarda da zeytinyağı kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maydanozları koyuyorum. Daha önce videolarımda da söylemiştim. Maydanozları fazla olunca doğrayıp buzluğa atıyorum. Oradan çıkarıp kullanıyorum. Çok pratik oluyor. Bütün malzemeler bütünleşene kadar karıştırıyorum. Arkadaşlar salça miktarı, yağ miktarı gözünüze az gelirse tekrar ilave edebilirsiniz. Biz üzerine de zeytinyağını dökeceğimiz için bu miktar yeterli geliyor bize arkadaşlar. Ve biberleri gördüğünüz gibi doldurmaya başlıyoruz. Biberleri doldururken arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzına kadar doldurmamamız gerekiyor. Çünkü piştiğinde taşma ihtimali olacak. O yüzden ağız kısmından biraz boşluk bırakıyoruz. Çok fazla doldurmuyoruz. Pirinçler suyu çektikçe şişeceği için arkadaşlar boşluk bırakmamız önemli. Görüyorsunuz içerisine kullandığım bütün malzemeleri söyledim size. Baharatları da yine damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Dilerseniz içerisine kıyma da koyabilirsiniz ama ben sade pirinçle yaptım. Ağızlarına kapak yapacağım şimdi de domatesten. Küçük küçük doğruyorum. Siz isterseniz tam olarak büyük de doğrayabilirsiniz. Ama ben minik minik doğrayıp üzerlerine örttüm. Böyle dilim dilim yaptım. Daha sonra da ortadan 2'ye böldüm arkadaşlar. Domatesin verdiği görüntü de çok güzel oluyor. Lezzeti de bir ayrı oluyor arkadaşlar. Bu aşamayı yapmak zorunda değilsiniz. Tercihe bağlı. Tek tek biberleri doldurduktan sonra tencereye dizmiştik arkadaşlar. Tenceremiz büyüktü ama yine de gördüğünüz gibi üstüne de dizmek zorunda kaldık. Pişerken pişmeyebileceğini düşünebilirsiniz ama bizim biberlerimiz gayet güzel pişti. Pirinçlerimiz de çok güzeldi. Çiğ değildi. Uzun uzun pişirdiğimiz için çiğ kalmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz domatesleri de üzerine koyuyorum. Hem görüntü açısından hem lezzet açısından çok güzel oluyor. Bütün biberlerin üzerine domatesleri koyuyorum arkadaşlar. Bu arada içinizin tadına çok az bakabilirsiniz. Tuz miktarı ya da diğer baharatların miktarı azsa daha fazlalaştırabilirsiniz. Üzerine geçene kadar su ekliyorum arkadaşlar. Artık pişirme aşamasına geçeceğiz. Normal çeşme suyu kullandım. Yani sıcak su değildi arkadaşlar. Görüyorsunuz suyunu koydum. Artık kapağını kapatacağım ve pişirmeye bırakacağız. Su kaynayana kadar altı açık olacak arkadaşlar yemeğimizin. Kaynadıktan sonra da altını kısacağız ve yavaş yavaş pişecek. Az önce de söylediğim gibi üzerine zeytinyağını ilave ediyoruz. Ve kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra da altını kısacağız. Bu aşamada pişmediğini düşünürseniz arkadaşlar suyu da biterse kaynar su ilave edip pişirmeye devam edebilirsiniz. Pişirirken de dikkatli olun, dibine tutmasın, yakmayın arkadaşlar. Kaynadıktan sonra kıstım. İçerisine gerektiği miktarda da su eklemesi yaptım, kaynar su ve yemeğim pişti. Artık tabağa koyup afiyetle yeme zamanı. Dilerseniz yanına yoğurt, meyve suyu ne isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. Aşırı kolay tarifte arkadaşlar. Türk mutfağının da vazgeçilmezlerinden bir tanesi bence.
Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.